lupa subscribe Penjelajah Minang. Penjelajah Minang, my adventure. Oke, salam sarosobi, teman. Jadi, hari ini kita memancing di Sarasa Tangguh. Jadi, mudah-mudahan dapat ikan, karena kata orang sini ikannya besar, teman. Di buruan kita ikan lah. Lumayan dekat ah. Ih. Tombak di situ, Bang. Lumuak umpan. Cacang muak deh. Hujan, weh. Oke, oke. Yuk. Jangan hujan. Bro. Hah? Ini duit ah sakali dak bawi. Mantap basah ini. Jan duduak, jan duduak. Kalau duduak basah ikua dah. Dah, tadi. Nyangkuang aja lah. Ini nyangkuang. Nyangkuang salah gini, gini kau. Oh. Iya. Sudah ada keempat ndak lagi ya dah. Ah, mau dipotong, Nyok. Ah. Jadi, kau nampak hujan lagi, kan? Ayo, Jo. Ubek hujan. Oi. Situ ancak lagi ya, ha. Oi, ancak ah. Lagi ancak ni, Kak. Nak kolomnya. Eh, potong ni. Bonek kami. Ya, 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 ya. Aduh, lah, lah, lah. Aduh, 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 aduh. mati. Yo, deh. Oh, nah, dia hujan lagi nak kolom ni. Dia kemana undang kotoran, Jo? Malah bisa masak ayam. Salah satu, oh, agak tinggi dia cantik. Dua hari dah. Makan situ dulu lah. Tahu situ dulu. Jaga enak kelas itu. Kah, kayak pengapung itu dia garik sama lah. Mah. Yang macam mana suduk, kami ada wan deh. Ya. Garik taruh deh. Eh, basah makan. Tadi, iya, kan? Iya dah, bah. Ambo lo salah, dang. Basah menjadi dang, Cak. Ada mantel anu dalam lagi? Dok. Nasib, emang nasib lah masuk lah ke sawah. Basah dikit. Lah masuk lah ke sawah. Weh, ambo basah, Bang. Itu cudit, cigok ajo, katen, ya. Mati. Itu ngah. Antum mungang ko jongkek. Jong. Ngah, penganyi apa pengah? Alah, belum itu. Nampak lah ni. Banyak. Kenceng lemak sudah. Di ujung-ujung ah. Ndak, basah, guys. Nah. Kok nganyi awak ah, dari siang ah. Kawan. Ini hujan awak. Malah risiko nganyi, untuang hamok awak siko, kawan. Kan rapek dah. Ko degang lah, ya? Oh, strike. Iyo, degang naik kanyi lah. Iyo. Heeh. Tapek. Oh, strike, bung, strike. Berlindung di bawah batang. Untuk sahur. Jadi hujan hari yang mana? Belum nyeronti lah. Tempat berlindung di bawah. Cek, boleh dimakan dek ikan. Balindung siko sakonyo. Di situ air terjun Sarasa Tanggo, kawan ah. Baliak bukik ka. Lagi rancak ah. Iyo, hujan. Ish. Lemak eh. Mau mati je hujan. Ah, hujan. Ni mandi lah, kawan. Wah. Mati-mati eh. Oke. Gas. Come on. Puasa, guys. Terjun mantap. Wih, terjun namo yo, kawan? Terjun baru mah, di ma kan? Ha. baru Saraso Tangguh.